current time is Tuesday, February 24th, 2026, 3:23 a.m. Eastern Standard Time. Prenez notre téléservice Radio Météo et bonjour météo sera déconnecté de façon permanente le 16 mars 2026. La prévision maritime est disponible via le système radio de la garde côtière canadienne. Visitez canada.ca dans la rubrique météo et téléchargez l'application mobile Météo Time pour obtenir votre information météorologique locale. Please note that the weather radio and heavy weather services will be permanently disconnected on March 15, 2026. A radio marine forecast is available via the Canadian Coast Guard. Visit canada.ca/weather and download the WeatherCam mobile application for your local weather information.